phaa ehlathini kukho umthi wokufa ekuthiwa xa ubizwa ngomdleke. Soze ubone ungabiyelwanga noba udibana nawophi, kwaye apho ukhoyo kugcwele amathambo wazo zonke izinto ozibulele. Uyabulala lo mthi, ungathi uneglu, ukubamba ukwambathise ngokwetshepisi. Abantu ke abathe bakwazi uba nobuchule bowukha lo mthi ngobuncama, noba injendala noba ibhokhwe ujule yona, khawuleza ugecelo sebufumeneyo. Ubunaloo ntonga isigqigana salaa mthi, iintshaba zakho zothuka sewugqithile. Uba uzawungena zisendlini zilinga imilomo, iyelenqeliwe phantsi, ubunentonga yalaa mthi. Akhona osopolitiki abawuphathayo laa mthi apha kubo kwapolitiki, unjawunje abanamfuno yakhe, bodyguards kakhulu. Umthi wokufa lwa tata, diliza amayele nayo yonke into, kodwa kufuneka uzazi uba uzincamile uba uzawufumana umdleko.